Tui caan tiang lamṭha kan hruai i hi bantukin Gospel Ministry International Program in caan ṭha ka hmuh ṭhan caah lunglawmhnak tampi ka nei. Zumtu rianṭuantu vialte hna ramchung ramleng mi nan dihlak cungah a thar in lunglawmhnak ka nei i hi rianṭuannak zong hi Bawipa nih thluachuahnak pe chin lengmang ko seh tiah mi hram dawmhnak ah van chim ta ka duhmi si. Si le Baibal biathiang kan rel colh lai i tuzingka caan ah chim ka duhmi cu nizan ah kan chim cia bantukin kanmah kan ram kong he pehtlai in kan ton lio caan tuk a si caah kan lung ah ummi kanmah ram he ai pehtlai lomi kan chim lai i Pathian bia si ko caah a ruah zia le a lak zia le a hmuh zia rak thiam te law ti zong kha Bawi Khrih min in chim ta ka duhmi si. A tlangpi ah kan ram hi a ṭap, kan ram a mitthli a tla. Sihmanhsehlaw khuadei caan kan phan te ko lai ti hi ka tlangpi si selaw a chim zia zong ka thiam thlu lai lo i cucu nan lung tein rak kan sermon pi cio law tiah Bawi Khrih min in sawm kan duhmi hna si. Bible thiang ka rel ta lai. Zechariah dal 12 cang 12 ah kan rel lai. Ram cu a ṭap lai i innchungkhar hna cu anmah le an innchungkhar cio ah an ṭap lai. Kan ram hi a ṭap lai i a mitthli a tla lai i a lung a fak lai i kan ram lawng hmanh si lo kan khua zong a khua cio in an ṭap lai i a khua cio in an mitthli luang lai i cu lawng hmanh si loin innchungkhar cio zong hi kan ṭap lai i kan mitthli a luang lai i cu lawng hmanh si rih loin pumpak zong hi kan mitthli a luang cio lai ti hi hika Baibal nih a langhter duhmi si i sihmanhsehlaw khuadei caan kan phan te ko lai, khua a dei te ko lai, ruahchannak nganpi khuadei caan kan phan te ko lai, khua dei caan tu hngak ko hna usalaw ti kha hika hmun in langhter ka duhmi si. Ṭahnak kan timi hi foi le bai a ṭah khawh si lo, mitthli a luang kho lo i kan pum cungah zawtnak maw fahnak maw fak tuk i kan in tikah kan mitthli a tla tawn i phundang kan chim ahcun innchungkhar ah thihnak kan ton tikah kan mitthli a luang i kan ṭap tawn i kan i ṭahpi tawn i cu hmanh si rih loin kan pum ah hmarung a tlun tikah fahnak le khawndennak kan neih tikah ṭah hi a um i mitthli hi a tla tawn. Cucaah cun kan ram hin kan ram hi a ṭap tiah Baibal nih a ti bantukin ram cu a ṭap lai i tiah a ṭap cang si lo, a ṭap lio zong si lo, a ṭap lai i tiah a rak ṭialmi kha Profet Zechariah nih a rak ṭialmi kha nihin ni cu a tling cang i kan ram hi a ṭap cang i innchungkhar zong an ṭap e ti kha hika hmun ah a langhtermi si. A tang deuh kan pe rih ahcun David chungkhar hna cu anmah tein an ṭap lai i an nupi le hna cu anmah tein an ṭap cio lai. Baibal hin aa rak ṭial dih e. David kan timi siangpahrang pa hna zong hi anmah tein an ṭap i an nupi le hna zong an ṭap cio lai e tiah a rak ṭial. Kan ram ah ṭahnak a phunphun um Kawlphai ah chungkhar ah Sagaing Tai Makuai Tai Rengkun Kawlram pumpuluk ah a khua in a ṭapmi an um i pumpak i a ṭapmi an um i innchungkhar a ṭap i an um i mitthli tlami an um Baibal nih a rak ṭial. Nathan le chungkhar hna cu anmah tein an ṭap lai i an nupi le hna zong anmah tein an ṭap cio lai. Levi le chungkhar hna cu anmah tein an ṭap lai i an nupi le hna cu anmah tein an ṭap cio lai. Baibal nih hika hmun ah ṭha tein a langhter. Nini caan ah ṭahnak kan timi hi a fak tuk. Nini caan ah ṭahnak a phunphun um. Kan ram ruangah ṭahnak a phunphun um. Thihnak ruangah ṭahnak um. Thisen luannak ruangah ṭahnak um. Hmarung ruangah ṭahnak um. Duh lo buin thlanmual ah kan a ṭhan i kan mitthli a luang. Kan ram ah a phun zakip in kan ram hi a ṭap. Ei le din kong kan ṭap. Khualtlawnnak kong ah kan ṭap. Mitthli a luannak lawng te si. Phundang in kan chim cun Zechariah 11 caang hnih kan rel tikah far kung hna ṭap law a fekmi sidar kung cu a tlu cang ee. Thingkung tiang ṭa um far kung vialte hna ramdang i far kung kan Lairam i far kung vialte hna ṭap tuah u. Ai dawhmi le a len a ṭhami le a hnah ai dawhmi le a hring zungzalmi farkung ṭap tuah u. Zei ruang ti cun aw thingkung vialte lakah a fek bikmi sidar kung hi a tlu ee, cu ca cun ṭap tuah u law tiah ti. Kan ram ah ni caan kan hruaitu ni caan kan ram ṭahnak ding ca hin a hruaitu bik sidar kung bantukin kan ruahmi hna zong an pur ruangmang i an sawn ruangmang cang i cu ca cun ṭap tuah u law tiah hika hmun ah a ṭial. Basan i kuhthing vialte hna ṭap u law zei ruang kan ti si ahcun tupi hmawng cu a ṭian cang ee, a hrawh a si cang ee. Bible hi a mak tuk. Thingkung vialte hna kuhthing Norway holh cun ikasun an ti i kuhthing hi vialte hi ṭap tuah hmanh u. Zei ruang a ti cun a hmawngmi tupi cu an ṭhiam cang ee, an ṭhiam cang ee. Nini caan ah kan ram ah nini caan a hmawngmi khuati vanruah kan pemi tupi, rung tupi, bawipa tupi, tupi phunphun i a ummi ruah le ti vialte a kan petu le a kotu ṭhiam dih a si cang ee, ṭhiam dih a si cang. Kan ram a ti rawl kan einak tupi hmawng bantuk in kan hruaitu hruaitu ṭha, nihin caan kan khua hruaitu ṭha, kan innchungkhar hruaitu ṭha pa le hna tupi hmawng bantuk i innchungkhar i ti kan dinnak, rawl kan einak, thingrua kan laknak vialte ṭhiam dih an si cang ee. Cucaah cun ṭap tuah u law tiah hika hmun ah a ṭial. Cucaah cun nihin caan ah kan ram a ṭap taktak. Hika hmun ah pakhatnak ah biaceihtu dal nga caang ruk in ka van chim tuah hmanh lai i khual kan tlawnnak hin kan khual tlawnnak hi a fawite ti lo. Khual tlawnnak hin ṭahnak a um. Cucaah cun cuka cun a ṭial. Hika hmun i hin Sekar le Zael chan ah cun a ti a bu in khualtlawngmi an um ti lo ee, an king cang ee, khualtlawng an king ee tiah a ṭial. Khualtlawnnak ah mitthli luang. Kan ram khualtlawnnak ah tampi nan ca an ṭial Facebook ah. Laingka chungah aa cit ding minung an um ti lo. Dasi man, diesel man a kai tuk tikah motor zong kan chuak kho ti lo. Line tampi hi a kal kho ti lo. Laingka pakhat ah minung 40 cit ah minung pathum te hna lawng lehhmah an phiat i kan chuak kho ti lo ee. Khualtlawnnak hin ee kan mitthli a luang. Khualtlawnnak hin ee kan ṭap. Laimi, Kawlmi duhduh in khual kan tlawng kho lo. Cun a tang a pehmi cu a tlawng chunte hna hmanh hi lamhleng in an kal. Nini caan a ruat hmanh si ulnau Khrihfabu zumtu vialte hna, ramchung ramleng mi vialte hna, khual a tlawng chungmi hi lam taktak an zul ngam ti lo, lam phawk, lam hleng in an kal. Kanmah keimah dirhmun ka chim cun kanmah in Thlantlang lampi maw Kaṭia lam, Congthia lampi kan zul, Hnaring lampi kan zul ngam ti lo. Lamhleng in hika hmun ah kal bal lonak Senthang ram in, Lautu ram in Zophe ram an kal. Khuahring tlang in khika hmun ah Vanzang tlang in Vailam tlang in Bual in Zophei ah an lut. Lamhleng in an kal. Bible nih a ṭial cang. Khualtlawnnak ah hin mitthli a luang. Kan ning a ṭi. Khualtlawngmi lam a king. Kan lam a buar. Motor kal tawnnak lam hi a buar. Belh le thingkung an ṭhang cang. Ka ṭia lam si lo le bang ahcun aw a buar dih cang lai. Minung nih an zul ti lo. Bible in dakaw a rak chim cang cu. Kan ram hi a ṭap ṭah awk tlak a si. A fak. Hma bantukin a fak. Patlingpi nutlingpi kan ṭah taktak hi cu aw kan hma fah tuk ca dakaw kan mitthli luan cu. Innchungkhar pa bik nih an kan kaltak ca dakaw kan ṭah cu. Fapa ro sung ai dawh tukmi le pumrua ṭha tukmi le ca thiam tukmi nih an kan kaltak ca dakaw kan ṭah cu. Kan ram a ṭap dakaw. Lairam ah kan fale mino an um ngam ti lo. Ramleng an chuak. Lampi harnak an tong, mitthli a luang, thong an tla, tlaihkhihnak tampi um. Zei ruang dah si? Kan ram ruang a si. Kan ram a ṭap, ram a ṭap e, kan khua a ṭap e, kan mitthli a tla. Khualtlawngmi an king. A tlawng chunte hmanh hi aw lamhleng in an kal e tiah a ṭial. Hika ram hin um ve tu ulnau zumtu vialte hna. Gospel Ministry International ummi ramchung vialte a ngaimi hna nih nan mitthlam ah kan cuanpi tu. Khuazei ram zong a si kho dakaw, khuazei ram zong a si kho dakaw. Ṭahnak hla dal thum cang 11 lei ah kan ṭhial si cun kan lam kha a kawiter i kan ke kha a beiter. Kan lam he a kawi dakaw. Hika hin Thlantlang chunhlan te ah nazi pahnih a phanh ko mi hi Thlantlang kal khawh ṭha ti lo. Khua hring tlang lei in lam a kawi. Lautu ram lei in lam a kawi. Kalnak lam a ṭha ti lo. Kan lam kha a kawiter. Kan ke kha a beiter. Cihai le lileng in a kan kalter. Bible nih cihai timi hi kan Lai holh ah biadawh te si, biafak ngai si. A cihai timi cu hawikom nei ti lomi, innpa chakthlang a nei ti lomi, sang le veng zong a nei kho ti lomi, amah lawng te khua sami, kan Lai holh te ah a cihai e tiah a ti. Kan ke kha bei e, kan lam kha kawiter e. Ka khualtlawn chun te ah ka van chim ta hmanh lai. Europe kan tlawng i Rengkun kan chuah in Tuluk ram kan luh hnu ah cuka cun aw ramruk kan kal i zeihmanh passport zong a hau ti lo. Ahohmanh zong na check um lo. Pathian nih lam an kan hruai. Ram a ṭap lo, an ram a ṭap lo. Amsterdam kan phan, zeihmanh hnawhnak um lo. Norway kan phan, zeihmanh hnawhnak um lo. Denmark kan phan, hnawhnak um lo. Czech zong um lo, Kate zong um lo. Germany kan phan, zeihmanh hnawhnak um lo. Sweden kan kal, zeihmanh hnawhnak um lo. Ramruk ah kan kal khan aw, voi khat te hmanh checknak um lo. Kannih ram cun aw kan khua in kan chuah in khika cholan sungah suimilam pahnih le pathum kan rau. Rungtlang lam ah suimilam pahnih le pathum kan rau. A cheukhat cu kal kho lo in kan kir ṭhan. Kan ram a ṭap dakaw. Khualtlawnnak ah kan ram a ṭap dakaw, a mitthli tla dakaw, a fah theih tuk dakaw, a hma fak dakaw. Ramchung mi nih kan tuar, ramleng mi vialte nih kan theihpi hmanh u. Cuta cun aw hlaphuahtu nih hi hla hi nan biang cio rak sa te u tiah kan request hna. 282 Khrihfa i ralring u rawhnak a nai lung a dermi le ral a chiami hna. Khual nan tlawn tikah ther le phan pah in nanmah nan rawknak kha sualnak kha thla cam u law tiah ti. Khual nan tlawn tikah ther le phan pah in. America khual nan tlawn tikah nan ther maw? Europe khual nan tlawn tikah nan thinphang maw? Nan ther maw? Nan phang maw? Australia ram ah nan khual nan tlawn tikah nan ram chung nan tha nan tha ther maw? Nan thin a phang maw? Ṭihmi nan nei maw? Canada ah, New Zealand ah, Japan zongah kan Laimi vialte hna nihin ni caan ah khual nan tlawnnak ah ther le phang nan um maw? Kannih kan ram ah cun aw ther le phang in kan um. Hmapungtin kan nei ko zongah ther le phang kan um. Khualtlawnnak ah phaisa kan ken ko zongah bus citnak kan neih ko zongah ther le phang in kan um. Bible he rak tlik tuk e na khual lam ah. Khualtlawngmi an king te lai. A tlawng chun te hmanh in lam hleng in hmawng khu lam in lam a si lomi in an kal te lai. Kan ke ka kalnak a kawiter, kan ke a beiter. Cihai le lileng in kan um. Ni ni caan ah kan ram a ṭap, kan khua a ṭap, pumpak kan ṭap, chungkhar an ṭap. Bible tuanbia kan zoh tik zongah, Bible chungah cahlun kan zoh tikah David le chungkhar te hna zong an ṭap. A ṭapmi lawngte, a ṭapmi lawngte. Hika hmun ah tu zing ah ka van chim bantuk khan ṭahnak lawngte a si. Nathan le chungkhar zong an ṭap. Levi le chungkhar zong an ṭap. Thingkung vialte hna zong an ṭap. Zeiruangah an bochan bikmi sidar kung nih a purtak ruangmang hna tikah an ngaihchia dakaw. Kan ram hruaitu ṭha an pur ruangmang tikah an loh ruangmang tikah kan Lai miphun le cathiam vialte kan ram a khua an sak lo tikah kan pur dakaw kan ram he a ṭap taktak mitthli tla taktak. Hliamhma kan tuar tikah a fah kan celh lo ca dakaw kan mitthli cu luan ko cu. Kan cel chung cu kan inn dakaw. Kan cel chung cu aizawh kan ti buin kan inn dakaw. Asinain aw nutling patling mitthli a luang cangmi cu aw a fah celh ti lo khi dakaw a si. Chungkhar ah minung kan tling ti lo. Kan ram a ṭap. Kan ci hai kan li leng hi a liam ciami caan ah kan fale mino vialte ramleng ah an kan kaltak dih. Hlan lio ah motor Pathian nih khua khan i kan hman khawh cang caah motor in ruak kan a phor le liangput chan ka si selaw ai pu ding le ai vui kho ding kan um lo. Hrik le rai nih kan phanh fawn. Ram hi a ṭap taktak hi aw. Kan ram a ṭap taktak hi aw. Kan nau le kong vialte cu ka chim ti lai lo. A tlangpi in le midawh in nan theithiam ding in a ṭapmi ram i khua sami ca in aw sernak fakpi in nei ko law tiah voisum in kan cah hna. Profet Isaiah 38 cang 15 cun zan khuadei ngan fak in ka ai. Zan a si lai mi kan ngeih lah tuk. Zan a si lai mi kan ngeih lah tuk. Chindeih nih ka ruh hi ka ṭam seh law cu ko cu a lo. Maw Pathian ka nunnak cu na donghter rua lai tiah ka ruah. Zan a ning a ṭi kan a pumh tawnnak bia in kan panh ngam ti lo. Kan len tawnnak in chiat ṭhat ah kan leng ngam ti lo. Mui lai in inn ah kan, kan um dih. A caan ahcun mei zong kan vang ngam lo. Hi lio cuk i Hakha khuapi khualai ah Dawrthar sang Cherry lan ah dakaw nizan ah sihal an ra le kan inn pa ar an dawh cu an hei tlingpi i zan pahra dengmang si i an fapa nih a va dawi i a ruak in a va cher manh ṭha ṭih chak ah Sihal an ral ṭha, pangau an ral ṭha, tlumpi an ral ṭha, cenghngia an ral ṭha, sanghar an ral ṭha, sachia bahru an ral ṭha. Zan hin aw, zan i ai chok ngammi hi aw, sachia bahru, sihal te hna pawl dakaw an si cu. Nin ni caan hin aw, cu ca cun aw, kan ci a hai. Zan hin ka ruh ka ṭam selaw chandei nih cu ko cu lo e, Profet Isaiah nih a tuar tuk. Job kan unau pa nih an tuar tuk, an tuar tuk. Profet Isaiah nih a tuar tuk. Ni sawsawh kan ṭha lo, nuam sual in ṭhut awk kan ṭha lo. Kan ram pumpi a ṭap. Ka nunnak hmanh a dong lai tiah ka ruah e, tiah a ti. Salm 102 caang 7 ah hngilh kho loin ka um. Inn cung i va amah lawngte i a ummi a ci haimi bantuk ka si. Kai hngilh kho lo ee keimah lawngte in zan ah. Biaruah ding zong ka nei hna lo ee, biachim ding zong ka nei hna lo ee. Keimah lawngte in zan ah kai hngilh kho ṭung lo i zan khua keimah lawngte in ka dei i zei he dah ka tahchun minung hmanh kai tahchun ngam lo. Inn cung i vate amah lawngte i a ṭhumi, a ci a hai i lileng tein ummi, hawikom a nei ti lomi, a va hawi um ti lomi bantuk te ne inn cung a ummi va bantuk ka si ee. Ni ni kan ram innpa chakthlang kan nei hna lo. Kan innpa hi aw an ṭha thlu ti lo. Kan innpa nichuah lei innpa hi zoh hna hmanh u. Nitlak lei kan innpa zoh hna hmanh u. Laimi Kawlmi nih inn paṭha kan nei ti lo. Thuk do in nanmah nih vang kauhter tuah hmanh u. Ni ni caan in aw amah lawng tein khua sami bantuk dawh kan lawh cu. Vawleipi nih siaherh ko hmanh ah Laimi zawn ruah le Kawlmi zawn ruah rianṭuan awk ṭha lo. Innpa chakthlang kan nei lo dakaw. Laimi kan ko tho ah chiat kan ton ah innpa te kan ṭhutpi, innpa te kan leng, kan hnem. Cu tikah cun kan ngaihchiatnak kan hna ngam tawn dakaw, kan mitthli hul tawn dakaw. Inn pa ṭha kan nei ti lo, chakthlang ṭha kan nei ti lo. A ci hai kan ci hai, Laimi kan ci hai. Hakha kan ci hai. Hakha peng, Thlantlang peng khuate vialte an ci hai. Thlantlang le bang cu an ṭio dih cang. Ṭio a bawhmi lawngte kan tang. Kan ci hai, kan ci hai. Cu lio cun aw, Professor Jeremiah nih a chimmi te a ṭha tuk. Dal 14 caang 8 ahcun Bawipa kan ram chung ah hin khual bantukin maw na um ko lai? Bawipa na kan zoh sawh ko lai maw? Khual bantuk tein maw kan ram ca na um ko lai? Dai tein kan khua si lo ti thlak lo maw na um ko lai? Zan khat riak khualtlawng bantuk te maw na si ko lai? A ṭha tuk ee, Prophet Jeremiah chimmi hi. Bawipa na chimtermi a ṭha tuk. Hi lio caan hi Lairam ah kan Kawlram hin kan Bawipa Jesuh Khrih hi khual bantuk tein ma kan um piak ko lai. Zan khat riak tein khualtlawngmi pa bantuk maw Bawipa na si ko lai? A lungfah in Jeremiah nih a ṭahnak a si. Ni ni caan aw zan khat riak te khual cu a thaizing an kal ṭhan. Siaherhmi bia zong an kan tuahpiak kho lo. Zan khat riak tein khualtlawng bantuk maw na kan um hnawh ko lai tiah a ti. Hi bia hi bia sunglawi dakaw si, bia ṭha dakaw si, bia thuk dakaw si. Kan ram hin aw Bawipa ai tel hnga lo maw? Bawipa nan kan zoh sawh ko hnga maw? Bawipa nih a lang tein man kan tlawn hnga? Mah vialte thla kan cammi hi lungfak lo ma kan cam? Kan mitthli a tla lo maw? Zodawn ma kan tlam? Saṭal tho in ma kan cam? I nuamnak in ma kan cam? Pathian rianṭuantu vialte zong nih i nuamnak in ma kan cam? Chikkhat te ka kir ta lai. Ramṭahnak ah pahnihnak ah cun aw Pathian rianṭuantu hna kan tel. Zechariah lel thum cang thum kan zoh tikah a ti voikhat cu Joshua Bawipa dawt tukmi pa hruaitu Joshua kha vancungmi hmai ah a dir ah khan Joshua Bawipa nih Moses nih inn chat a pekmi pa Joshua vancungmi hmai le Bawipa hmai a dir tikah khan a thur a hnawmmi thil puan kha ai hruk. Unau hna ruat tu usih. Pathian rianṭuanmi evangelist le pastor vialte hna zong hi Bawipa hmai kan dir tikin a thur hnawmmi thil puan kan hruk maw? Hruk khawh dakaw si. A hnawm tukmi tangka duhnak mitthitnak tangka angki khawt tangka zal tangka kaden a thurhnawmmi a thiang lomi Pathian bia chim ṭung suingun chawva va ruah tuk ṭung naingan zi va duh tuk ṭung a thurhnawmmi he Pathian rian ṭuan khawh si a chim rih lai cang li ahcun cu tikah cun a tuam moitu kha Joshua a congtu kha a thil tuam kha a hnawmmi kha va phoi u tiah a ti hna. Cun ai mer i ai thawh i Joshua na sualnak kha kan lakpiak cang. Nangmah cu thil puan thar in kan thuamh tiah a ti. Na lu ah lupawng thiang i puan u, lupawng thiang puan u law Bawipa vancungmi a dir lio ah khan a lu ah cun lupawng thiang kha an puan i Caangruk kan zoh tikah Bawipa vancungmi nih khan hi bia kha fek tein Joshua kha a pek. Mah hnu cun kaw Joshua bia he a nun ko cu. Pathian rianṭuan kan si ti buin a thurhnawmmi thuampi he kan niar kho men kaw. Cu ruang hin kan ram ṭahnak ai tel khomi si. A zumh zong ka zumh pah, a zumh zong ka zumh pah. A leng pavuar in a ṭuanmi tampi kan um, keimah tel in. Kan ṭhial rih lai. Job dal thum caang ruk ahcun khazan kha a chahmi muinak nih thlai seh law kum chung lawmhnak ni hna lakah hin i tel hlah seh. Thlarelnak calendar zongah i tel hlah seh. Ei Job nih a rak in lio i a tuarmi zan kha cu a fak tuk. A fak tuk kan unau Job a chimmi hi kanmah i kan chimmi cu mithiam zong ai tel lai, a tuai cung zong aa tel lai, hmuhtonmi ruang zong aa tel lai. Job cu amah bak te nih a inmi khi si i khua dei tikah cun aw kha zan kha cu Bawipa aw Kha zan kha cu e a mui ta nuin a mui tuk e cu ca cun aw a chami muinak na khen thlai seh law kum chung ni ah relnak ah tel hna hlah seh. Thlarelnak zongah i tel hlah seh law tiah a ti. Chunlaipi hin dal nga cang li cun muihnak he kan a dap in kai dap e tiah Job nih a ti. Job hi a dap in kai dap e, a dap in kai dap e. Kan nih kan fapa te nih pakhat nih a ton hin dakaw kan tuar cu. Facang ei awk kan nei lomi dakaw kan mitthli a luang cu. Job cu a dihlak in a chungkhar dihlak in a ton dih. A dap in kai dap e, mitcaw bang in kai dap e tiah a tial. Khrihfabu hna, unau hna, kan ram hi a ṭap taktak dakaw. Khualtlawnnak kan ṭap, eidin ruangah kan ṭap, biachim ruang hmanh ah kan duhmi bia hmanh kan chim ngam lo. Caan te cun keimah zong ka ti. Ramleng hin thlaruk te tal ṭhu diar ve ning law catial ka duh tukmi um ko ee. Ca hei tial ning la ti ka duh tukmi um ee tiah ka ti tawn. Kan pe rih lai. Zan a si kan ṭih tuk. Kan ram a ṭap taktak hi. Deuteronomy 28 cang 60 le cang sarih ahcun nan lung nih a ṭih laimi ṭihnung le nan mit nih a hmuh laimi thil ruangah cun zinglei kha zanlei siseh law nan ti lai, zanlei kha zinglei siseh law nan ti lai. Kan mut nih a hmuhmi ṭihnungmi tampi um, zawtnak kan hmaika um, ral le thawngpang ṭhalo tampi um, harsatnak tampi um, suingun chawva kong har tampi um. Cu ca cun aw zanlei ma kan ngei la deuh, zinglei ma kan ngei la deuh, zei zei hi dah kan har lai? Zanlei a rin tik ahcun zinglei kan ngai, zinglei ah arkhuang a rin tik le ṭihnun tik ahcun zanlei kan ngai. Zan cu kan ṭih, hohmanh kan thim duh lo. Zinglei le zanlei hmanh hi aw kan chawng lawk hi. Ram he ṭap taktak. 60 le dal nga cang nga. Hi miphun hna lakah hin daihnak nan hmu lai lo. Nan keza ca zongah dinhnak um lai lo. Hi miphun lakah hin za ko sawh. Hi miphun lakah hin dinh daihnak nan hmu lai lo. Nan keza nan kalmi zong nih hin dinnak a hmu lai lo. Harnak lei ah mitthli he kar nan hlang peng ko lai ti khi a langhter duhmi si. Biathuk a si, biathuk a si. Khrihfabu hna le zumtu vialte hna i cinken hna usih. 60 le cang ruk ah thi nun hril lo in nan um lai, nan nunnak caah hnangamnak um lai lo. Ei a hmaan tuk, ei a hmaan tuk. India ram hin pem a duh ruangah pem mi an si lo. Khuate naw Pathian in kan cawisan le khuapi a kan panh, Hakha Thlantlang kan panh. Asinain khuate kir ṭhan hi aw kan a thimmi si lo, kan sokmi zong si lo, thla kan cambalmi zong si lo, sohlu an chiahmi zong si lo. Biakinn member thongkhat a simi aw 300 lawng an tang, 400 lawng an tang. Ni ni caan hin aw thih nun hril loin nan um lai. Nan nunnak caan hngam lai lo, tlawmpal ahcun aw facang man a kai. A kai cia cang, 50 man kha ting khat a phan cang. Chiti thong 50 man kha aw ting khat le 20 a phan cang. Kan ram hi a ṭap taktak dakaw. Ar kan ram ha mitthli a luang dakaw. Kan khua ha hma fak dakaw. Kan mah dong ha kan hma fak dakaw. Kan khut a kiak dakaw. Kan ke a bei dakaw. Kan a khawng deng dakaw. Accident fak pin kan tong dakaw. Mitthli a luang. 60 lei ka kir lai. Nan rak ṭihmi Egypt ram zawtnak vialte kha nan cungah a tlunter lai i nanmah ah ai beh lai e. Ral lawng si lo, mangṭam lawng si lo, harnak lawng si lo, kan ram ṭahnak hin aw zawtnak zong ha ai tel. Nan rak tukmi Egypt ram i rak tlungmi zawtnak vialte kha phar le bo le zawtnak vialte kha nanmah ah ai beh lai e, nanmah ai beh lai e. Phundang kan chim cu naw COVID kha ti tu usih law. COVID ti a ṭial lo nain hei ti tu usih law. Kan pastor te tampi nan kan kal tak. Kum tling lo minung tampi nan kan kal tak. Kan nu le kan pa le kan ni kan far kan bochan tuk mi hna nan kan kal tak. Rengkun a pastor ṭha ṭha nan kan kal tak. Laitlang a pastor ṭha ṭha nan kan kal tak. Kan pum ai be tikah 60 le cang khat ahcun nan rawh dih hlan tiang cauk chung ai ṭial lomi zawtnak phunkip le temminnak phunkip zong kha Bawipa nih nan cung a tlunter lai dakaw. Cauk chung ai ṭial lomi, sibawi te nan chawn ti lomi zawtnak, sibawi te nih an rak cawn ti lomi zawtnak thar, phunkip le tetminnak phunkip zong kha nan cung a tlung lai. A ruang cu 62 ah Pathian aw kha nan ngaih lo caah van arfi zat a si tawnmi kha tlawmte lawng nan tang lai. Catialtu pa na ṭialmi ka duh tukmi um. Pathian aw chung hin bia um e ti. Hallelujah. Pahnihnak ah Pathian aw chung hin a ṭhawngmi um e ti. Pathumnak ah Pathian aw chungah timhtuahnak um e ti. Pathian aw chungah timhtuahnak herh hi aw. Palinak ah Pathian aw chungah cun khua a kan ruahter ta ṭialtu pa nih ṭial. Mah pali a zici tuk. Ni ni kan ram ah mi Pathian nih siseh tiah ti si cun aw chung a bia um hi aw bia kan ca hi aw chung a ṭhawngmi um hi aw chung a timhtuah hau hi Pathian aw kan theih cun timhtuah hau hi cun a palinak ah cun aw khua kan ruahter e. Hallelujah. Cu ta cun aw zan hi kan kan tem tuk, kan ram a ṭap, a mitthli a luang tuk, kan hma fak tuk. Cu ca cun aw zumtu vialte hna nih khuadei caan kan hngak ko lai aw. Khua dei cun Bawipa nih a ṭianter te ko lai. Kan ha fah tuk ti khin aw zan khuadei a fak la aw. Khua dei zi mal khin cun aw ha fah te khi a dai ve dakaw. Khuadei lai hi Bawipa nih zei dik program a neih. A paw fak tukmi zong zan i a thi dengmi zong khi aw khua van dei i fingrei van cat i ar an van khuan i khuvang te van chuah khin aw an dai ve dakaw tawn dakaw. Fahnak zong hi aw khuadei lai te cun aw khuadei hi an ngeih lah maw zei dik an dai ve tawn cu an dai ve tawn cu kan hmai kan ṭam tukmi zong hi aw khua dei ka te cun zeidah law ta phone kan chon ti khin aw tu zingka te ca ai penh deuh e ai rel deuh e an ti tawn cu khuadei lai kan hngah hlak tuk e khuadei lai kan hngah hlang kan ram hi aw khuadei caan kan phan te ko lai khuadei caan kan phan te ko lai Cu ta cun aw Salm number 130 caang ruk ah ralvengtu pa nih khan khuadei lai i ngeihnak hmanh khin Bawipa a rat lai ka kai ngeih deuh tiah a ti ee. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh. Khua dei tik cun hodah ra lai? Kan siangpahrang si lo, kan Laimi an si lo. Khua dei tik cun aw kan Bawipa ra lai. Cu ca cun aw ralvengtu pa, king i chiahmi pa, inn a hngaktu pa ralvengtu pa nih khin khuadei lai ai ngeih tluk te khin khua dei lai i ka hawikom leng ka chan cang lai kei cu kai din cang lai ka chungkhar ka lawi ta lai kai din ta lai tiah ai ngeihmi nak hmanh khin David nih cun aw Bawipa a rat lai hi kai ngeih deuh e A ṭha tuk ee, kan Bawipa tu ra kho cang seh. Maratha, Bawipa ra ko cang law, Bawipa ra ko cang law, kan ram hin ee, Bawipa ra ko cang law. Salm number 102 cang hlek cun kan umnak hi kan nunnak hi zanlei thladem bantuk a si ee. Bawi nih Johan dal 12 cang 30 le cang ah zeicahtiah mui lak i khual a tlawngmi hna cu khuazei an kal lai kha an hngal tawn lo. Zan tim a si zongah kan khual tlawnnak khua kan phan rih lo. Rengkun tlawn kan a thawh ahcun Hakha in kan pok lai i Mungzua caam phung si lo. Lam a ṭhat lo zongah kan lan ṭhan lai. Chuahnak lam kan kawl lai i lam a pi hmanh ah lam hleng in kan kal lai. Kan a tinhnak rengkun kan phanh hlan lo paoh cu din awk kan ṭha lo. Cucaah cun khualtlawng pa nih khin ai tinhnak hmun a phanh hlan paoh kha cu a khual lam ah khan thil phun zakip a chia a ṭha tong ko hmanh sehlaw a khual lam kha a peh ko lai ee tiah ti ṭialtu nih. Ni ni caan aw kan a tinhnak Khrihfabu vialte Khrihfa mi vialte nih kan a tinhmi cu zungzal ram vancung ram a si. Ramleng mi vialte zong nih vancung ram kan a tinhmi si. Cu ka kan khual lam cu kan phanh hlan ahcun aw ahohmanh din awk kan ṭha lo. Kan mitthli a tlak zongah, kan hma a fah tuk zongah, kan khual lam a ther, ther le phang kan kal zongah din awk a ṭha lo. Kan khual lam kan peh rih ko lai. Hallelujah! Hallelujah! Cucu a biapi tuk hringhranmi si. Cucaah cun aw khuadei lai cun zeidah a si? Mark thawngṭha dal ruk 48 ah cun Thli kha a zultu hna khual an tlawng i thlichia a hrang ciammam i a hran caah khan a zultu hna nih khan an lawng kha zah kha an zap kho ti lo ti lo. Zah kha an har tuk cang thlichia in a den hna i khatlei an za i khatlei a den tik hna an zap kho ti lo. Rili lai khan lawng kha ai kherh ko. Ni nih caan aw kan fale tampi kal a duhmi zong an kal kho ti lo zam a duhmi zong an zam kho lo ning lo le cang lo in khua kan sa rili lai pi hin aw zan ṭim pi ka her in kan her ko kan lawng han ni chuah lei hui che ni tlak lei hui che ni tlak lei kan hui zong kan lungdong ni chuah lei kan hui zong kan lungdong thlang lei chak lei kan hui zong kan lungdong kan lawng ni hin aw an kan vang vei pi ko e cu lio ah cun e ati Lawngza khan a har tuk ti kha Bawipa Jesuh nih a hmuh tikah tuzan i kan tonmi le kan hma fahmi le kan mitthli a luan cuahmah le kan ṭahmi hi vancung in Bawipa Jesuh Khrih nih kan zoh ko. Jesuh nih kan hmu ko. An zap lo hi an adin kan adin a si ahcun an lung a dong cang a ti lai i ai thlak lo men lai. An za sek ko nan an zap kho lo mi khi aw an za sek ko nan an zap kho lo mi ka ti khi a hmuh. Cu caan kan kal tung mang lai, kan ṭang ṭual mal lai, thla kan cam ṭual mal lai, kan pum ṭual mal lai, thawhlawm kan pek ṭual mal lai, kan thangṭhat ṭual mal lai, kan lam ṭual mal lai. Mah ti khin aw an re thei tuk a ti ca khan zinglei a van ti cang e khuadei lai suimilam 3 le 6 kar ah khin Jesuh cu an sin ah cun a va kal. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. A ṭha tuk e Bible cho hi lung a hna ngamter ko. Minung nih kan a forh bia cu nan thinphang lo kan ram a ṭha te ko lai ti sawh hna ngam kho lo. Hna ngam kho lo nain Bible bia cu ai let lo. Jesuh a ra te ko lai. Zinglei cun aw Jesuh a ra te ko lai. Mathai thawngṭha dal riat 26 in cun aw zeitin a ṭial. Jesuh nih cun a va kal hnawh tik hna ah Mathai ṭial ning cun zeicahdah cuti lawmmam cun nan thin cu a phan e nan ka boching chan hringhran lo dah ngai. Kan ram ah zan i khual kan tuan lio pi ah hin kan ram a ṭah cuahmah lio pi hin kan hma fai chungkhar kan ṭah cuahmah lio ah hin ni ni caan aw zeidah a tang hodah kan bochan lai hodah kan bochan lai kan siangpahrang pa ma kan bochan lai kan siangpahrang nu ma kan bochan lai ramdang kan fale ma kan bochan hna lai Jesuh tu bochan ko hna usih. Hallelujah! Jesuh tu bochan ko hna usih. A ti hna i a tho i thlichia le tilet cu a cak hna nawl a pek hna i dai zirziar tein rili cu a um ṭhan. Kan ram i aw thlichia le tilet zan i leng kan chuah ngam lomi vialte le khual kan tlawnnak i aw ther le phang kan ummi vialte hi Bawi Jesuh nih zinglei ah amah nih an kan veh tikah cun thlichia tilet cu a dai te lai. Luka nih ṭial ning cun Jesuh cu a tho i thlitu le tilet cu a cak hna. A ṭha tuk a cak hna. Lai holh le a cak hna ti te hi ṭha tuk. Dai ua ti theng ka si lo. Dai tu law, dai tu law tiah a mawhchiat hna ee ti. Thlichia cu a dai. Daih hmasa ding i thlichia si tilet a si lo. Thlichia a daih caah zeizong vialte a dai dih ee. Dai seh kan timi hin a thawhtertu thlichia daih hmasa hau. Hallelujah. Donghnak ah caang hnih te in ka van langhter lai i Siangpahrang cauk pakhatnak dal thum caang 20 le caang khat ah hlawhhlang nu pahnih fa thihnak kong siangpahrang pa nih biaceihnak kong khan um. Cucaah cun pakhat nu nih a fa kha nan i a thi i Pakhat nu a hawinu fa nungmi khan a va thlim i cu tikah cun a fa nungmi cu a lakpiak i amah na a ipi. Zan ṭim a si, zan rianṭuannak cu an hngalh khawh si lo. Cucaah cun hlawhhlang nu hmanh in aw a thimi an duh lo, a nungmi an duh. Kan ram hin aw a sual a palhmi zong nih hin a nungmi biaknak hi kan tlaihchan ding si. A nungmi bia hi kan tlaihchan ding si. A va thleng. Pakhat nu rengreng zong cun aw vai theih ding a si ko nain a mitku a thut tuk ruangah a fa nung komi a lak piakmi kha ai thei ti lo. Cucaah cun kan ram ah aw kan mitku a thut tuk ahcun kan mitku a thawt tuk i a thut tuk ahcun kan nunnak hi aw a kan zuh piak te lai. A tawinak in cu tikah cun zinglei ah cun a hmawngmang in a nu nih cun vurvar vurvar a van cawr le zinglei khin ngakchia nih an huk an hlam ve tawn le a van dinh tikah khan a din awk ti kha a thawh tikah khan a cang ti lo. A hmur na dawp ti lo. A khuaruahhar a dei deuh vak rih lo. Khua a van dei taktak tikah ṭha tein zingka ah a zoh tikah ka hrinmi fa si lo kha a hngalh ee. Ni ni caan ah Pathian fa kan ti dih. Ni ni caan ah vawleicung rampi a zumtu vialte hna, rianṭuantu vialte hna nih Pathian fa, Pathian fa, Pathian salpa, Pathian salnu tiah kan ti dih nain fatak kan si le si lo cu aw khuadei ni ah zinglei cu na fiang te ko lai. Kan ram zong hi aw kan ṭahnak hi zinglei cun a dai te ko lai. Khua dei tik cun kan hna ngam te ko lai. Khuadei caan kan hngak. Khuadei caan kan hngak. Cu ta cun aw donghnak bik ah Salm cauk 130 caang ruk i ṭialmi khan ralvengtu pa nih cun aw khuadei lai ai ngeih nang hmanh khin Bawipa a Bawipa rat lai kha ai ngeih deuh. Hallelujah. Ni ni caan aw kan ram a ṭha cang zei bantuk uknak hmanh a ṭha cang kan khua ca kan ṭahnak kan mitthli hul ti hmanh a si lo. Cunak cun aw Bawipa Jesuh vawlei i a rat ṭhan i a kan lak te ding hi kan hngahhlang deuh ding a si ee tiah tuing caan ah hika hmun ah online in chim le phuan ka duhmi si. Zumtu ngaimi kan dihlak caah Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.